Update, update, update. Update, oh, my people, update. Una remember that day wey Oga Yoyoyo go court for Abuja now, wey dem dey do some meeting, when he come think say he don belong, that he need to join them do important meeting for inside Abuja. You guys remember what happened on that day? Una remember how e play now? All of una remember how it happened. It's not a news. In case if una dey forget, I go put the video back there. Wey Yoyoyo come go. As e go, people come begin dey fear. Say, ah, wetin dey do this guy for neck? Make e no go kpai here o. Make this guy no come fall for here o. We need to do something o. This is not a Rikambia matter o. That this matter is serious o. My people, una remember that day say they send to him papa. Tell him papa say make he come carry him pikin. Una remember very well now. Yeah. I go put the video there make una for remember wetin I dey talk about. But meanwhile, there's something I want to say. All these things wey dey happen to you, make una follow me think am well o. All these things no dey happen to am before o. Why e come be say na now? When e come dey follow Juju Ekwensu, na im these things come dey happen. I don't know if una dey look the direction wey I dey look, or you are thinking what I'm thinking, or you don't know what I'm thinking. Bonsha! Mama Juju Ekwensu is Otwere Twere. No, she's Akwakwamakweyanga. Akwakwamakweyanga for that Marine Kingdom and for the Kpeans tree. They dey call them Akwakwamakweyanga. Those people wey strong well well, wey no dey hear word. Those women wey strong well well, wey dem dey use head sit down, na im dey call them Akwakwamakweyanga. Because they no dey hear go, talk of come. Na only the bad thing wey dem wan do, na dem know. But my people, make una no dey in a hurry o. Word full my mouth, and I carry am plenty come tell una the way e be. But before we go, I greet and I salute all of una according to una time. Una all welcome back to Ada Universe TV. If you never subscribe, abeg follow me hit the button that says subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. No forget, put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go down among the very first people you go see am. Make una follow me, dey share my video. Make una also dey like my video. There's love in sharing, guys. Yes, so if you dey watch me for Facebook page, press the button that said follow. You don support us with that. The day wey Yoyoyo fall for Abuja, him head begin dey twist from nowhere. Him head come dey twist. They come call him papa. Papa come come. Papa come carry am. So when him papa come come carry am, him papa come carry am go hospital. They come go run some tests. As they run some tests, my people, we come find out say, according to the test, so say Oga Yoyoyo, something is wrong in his brain. Dem come say, ah, wetin be that thing wey dey do am for him head, my people? Dem say e be like say somebody use something take hit am for head. Na him papa come talk say, ah, since all these days, dem dey always dey carry am dey go native doctor. Dem never actually carry am come hospital to do scan. Papa come answer say, you know whether e get fight with anybody? Papa say he no know. Somebody push am, somebody hit am for head. Hey, papa say, ah, he no know. So dem say e get skoi skoi, flash, and something dey like pain. Dem need to comot am, but if e dey kind of complicated, you know. So dem come tell him papa. Him papa come say, ah, he no know say this guy case don serious like this o. He don do test before now. Now he come say no, na recently. Say wetin just happen now, e happened recently. Na him papa come say, okay, dem come say make papa make he take him time to ask the son what is going on in his life. Even the brain dey shrink. There's so many bad bad news. I don't want to be saying it. That was discovered on his head. You see, man, eh? Men, men. To dey waka up and down, e no dey pay. The matter just dey complicated. So I come dey say, men, what do you guys want? Woman wey dey give una peace of mind, woman wey dey love una and cherish una, una no dey want that one. The one wey dey give una headache, gbas gbos, na that one una dey find. Okay, look at Yo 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 now. Look at his life. Look at the situation. Look at where he dey today. Is that what you want? Gbas gbos in your life? Now, my people. Now, guys, something just happened. Him papa come say, okay, make he ask his son some things, men to men. Una no go believe wetin papa tell am, wetin the son told the father. Hey! Arrow. Abomination. This is bonshia. This is bonshia. As I hear the gist, I come dey cry. I no come fit shout tore tore again. Share the video woto woto. Share the video woto woto. If you are a man and you dey with your wife for house or your girlfriend, e dey beat you, e dey assault you, you have the right to call the cops on him as well or her. No be only woman dey call, man dey call. My people, make una come hear wetin I dey hear. Make una come hear the confession wey you dey give your papa. Nurse sit down dey listen to everything. No, nurse tire. Him papa come answer say, come o. Doctor say him go treat you, but the way you see the wound on your brain, what is happening, the illness, the sickness, it's like it's somebody that caused it to you. And now, you know, since you grow up, I never see you fight. You are now mature. You people don't fight anymore these days. And I call, I call or you sue me, I sue you. People don't lay their hand on each other. My son, tell me the truth. What is happening? Did you have a fight? He said no. He said na juju ekwensu dey beat am o. Hey! Hey! Hey, wolo! Juju ekwensu dey beat yo yo yo, my people. Juju ekwensu, the gold digger, the amosu, husband snatcher, the husband gbabis gbabis. My people, na he dey beat yo yo yo. He say no be only beat he dey beat. I come dey tell papa say even sef papa, sometimes he go pour me water wey she dey drink on my face. He come still dey let him papa know say sometimes he dey pour soup on him if he say something wey he make am mad. That he don't need to say something wey he make am mad. Once you talk something wey make am mad, he go do something to you. My people, papa say like what? He say so many times this woman don hit something on his head. When he be say go see carry am go hospital, they will give am painkiller. Everything will be over. So many times he don hit something for his head. Una dey hear me so, my people. Say juju ekwensu dey beat am. Juju ekwensu the gold digger dey drag am up and down. He say nothing the woman no dey do am for house. Now papa come say, so why are you still there? He say no, no. He just have to be with her. Papa come said no. It's not normal. You don't need to be with her. She cannot force you to be with her. So what she's doing to you is not normal. My pikin, leave this woman and come home. Please. How can a girl wey you call your girlfriend has been beating you? E dey do all these things to you. And you didn't tell family member. Look at now, she have damaged your head. That's why your head keep on falling. Time to time, you keep on falling. So juju ekwensu did this to you. Papa say no, he's not going to take it lightly. He said no. Make him papa no answer. If papa answer him, he's going to do worse. My people, I beg make una shook mouth for this matter. How they will take comot this boy for the hands of this woman? If not, he go kpai you. He go kpai am straight away. See am, yo is gone. He's gone, no. See, na so I talk the matter reach. I no dey put mouth for this matter. E come be like say the family abandoned yo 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 to juju ekwensu, say anything you want do with him, do with him. And that is exactly what he's doing right now. He's dealing with him. He's dealing with him. So whatever that is happening to yo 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 head, juju ekwensu caused it. It's his fault. Na him do am. The situation wey e dey today is juju ekwensu. My people, leave your comment at the comment section. Leave your opinion. Tell me what you think, and I go see you for my next video. Thank you and God bless you all. Bye, guys.